Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bidhan Sabha Chongmari borom gwnang Swapna Debbarma Anand Mari Boroi kwplai, kwplai khai de. Khai de, khai de. O takhuk song khna de. Khna de, khna de. Aro, uko block president. Rodoi Rupini, bana jora kisa rwjak. Bubagra ayuk lokthun. Bubagra ayuk lokthun. Tipra Motha long live. Long live, long live. Booth office kwtal khulumnai. Hingke oro phai sokphaikha chini TTAADC ni chini borom gwnang sir Jagadish, chwng bono lamsogo. Hingke tai chini oro chini candidate, chini bubagra bai dagi rohorjak, kaham khe sini nangdi. O Khamtingo booth office khuluk laimani panda, pandao phaimanjakha TTAADC ni borom gwnang Jagadish Debbarma, ex EM borom gwnang Chandrodoi Rupini, teibo oro o chini youth ni chini takhuk James, teibo oro o chini mothani senior leaders, engkhe ba chini booth committee ni, election committee ni chini chairman borom gwnang Jambu Debbarma, teibo oro block ni president borom gwnang Subudh Debbarma, tei TWF ni central committee ni secretary Dinarani Debbarma, teibo chini oro teibo leaders rok tongbaio, jotono no oro phaimanjaknai no paiphlaiya hamjakma tei chobani chibai yapharo. Ao chwng buphuru 2023 phaino buphuru Bidhan Sabha nirbachon wngno himang himangno sampaui phaikha. 16 tarigono chwng vote ma rilaisinai. Vote boro ba ma rilaisinai, chwng nasimang nasimang Tipra Mothao vote rinai. Tipra Mothani chinno hwnkha hwnkhe andro sochino, Rupini kok bai omtwi da hi. Omtwi no hwno na. Ha? Amtwi. Amtwi o chwng vote ma rilainai. Norok doti doti phungo basa, phungo 7ta o no thangwi chwng bwrwi rok thangwi vote rilaidi amtwi o. Tamni himale norok amtwi o vote rikha mane no bubagra no vote rikha. Ang tini Swapna Debbarma bubagra bai chongwi rohorjak. Nongni Bidhan Sabha kendro o vote bachai di hinwi. Obo ang vote bachaya. Tipra Mothani khoroksa warrior wngwi jat dophani samung tangnani bagwi nai ang khoroksa chongwi rohorjak. Obo bubagra se bwsao. Bubagra no no vote didi hinwi nai nong thani kobongmung narugo. Phiyaba tini jara opposition chini Tipra Mothani, jara Tipra Mothani birodhi borok rok, borok sao bo hwnkha hwnkhe phatarni borok o Bidhan Sabha o phaiwi bachai tongphaikha, bono olo norok ma mano ba kharwi thangano nuglak hinwi samani. Ang norokno sanani muchungo, tini sabno phatarni hin. Chwng amo ma bujilainai, sabno phatarni hin. Ang Tripura raijoni Tiprasa, ang Tiprajwk, ang buma, ang kuno dino phatarni wngmaya. Tabuk romdi, chwng oro o ha chini hwnkha hwnkhe sabo sason khai tong. Sabo phatarni borok phaiwi nai, oro o chini borok rok juk juk romlaiwi je gonotontro odhikar hinwi nai, gonotontro haphuruni simino chwng sabono vote di phai, bo phatarni borokno vote di phai, abo se naitukdi. Tangwi.